Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhaning tao. Padagos ang pag-init kang kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niyato sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paagilin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang, good afternoon po sa Dogabos. Welcome po sa programa niya tong Kaya. Ngunyan pong aldawnin Sabado, saro pong advocacy program kang DCGB para po sa pagpoprotehir, pag-iingat po kan sa tuyang kapalibutan, iba pang mga bagay-bagay na pwede niya tong masabutan ngunyan na paghahapon. Pasensya na kamuta, pigahalat po ko yan sa kuyang bisita. Ta-feature ta kuta ngunyan mga tugang ang mga best practices kang Albay Provincial Agriculture Office, no? Sa panginginot Madam Che Rebeta. Kaya lang si Madam Che baga, siya po ang minidbid kan Civil Service Commission bilang dangal ng bayan awardees, no? Kan mga nakaaging daw. Pero kinapos ki oras sa Ma'am Che ta nakalib siya, ha? Nakalib siya, oda I do not know kung ano. Nakalib kaya siya kaya gani dahil niya nabot sa oras mga tugang para po sa tuyang programa ngunya na paghapon. Anyway, sa mga masunod tabing aldaw, ilingon ta kung ano ang mga best practices tabi kan Albay Provincial Agriculture's Office susog duman sa mandato po sa Sainda na nagtaon ninda kulang kontribusyon mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Iyan ang mga programa na minidbid kan Civil Service Commission
tabi asin kan iba pang mga ahensya kan gobyerno, yan ang pinagigibukan na Albay Provincial Agriculture's Office. Kaya gusto niya itong i-congratulate mga tugang si Ma'am Che Naribeta. Siya po ang saro sa mga national awardee. Ha? Bako lang siya minidbid sa Albay, Bicol Region, kundi minidbid siya mga tugang sa Bilog na Pilipinas bilang saro sa mga dangal ng bayan awardees. No? Kan sa tuya tabing Civil Service Commission. That is a proof na sa mga probinsya, igwang mga tugang ki mga ahensya kan gobyerno na nagiging aktibo sa pagsunod po sa mandato na nakapalaman sa inda. And kung arog kayo na sa tuyang gigibuhon, saro ko ta mga tugang sa mga pwedeng kita mag-asinso. Ilingon nindo, ngunyan, nagpapatos kitang mga kontrobersiya, may kinaraman po sa mga infrastructure project. Pero gariba ko masyadong nakasentro ang sa tuyang gobyerno, may kinaraman sa pagapakarahay po kan sa tuya na agricultural system. Nakunain, ang Pilipinas, saro po sa midbid na agricultural country kan mga nakaaging daw. Pero ano nangyari ngunyan? Ano pang nangyari ngunyan? Daog nakita kan Vietnam sa pagproducer po nin paroy. Daog nakita kang Thailand sa pagproducer tabi nin mga sa siring na produkto. Daog nakita in fact gari medyo de ko aram kung kumusta ang comparison tatabi sa Cambodia o kaya sa Laos, no? But pero ining mga neighboring countries na nga naghinguha, ninda kulang contribution para dyan, mga tugang. Medyo, imagine nag-import kitang baga sa Thailand, di ba? Nag-import kitang baga sali sa Vietnam. Samantalang, kami kaito kang nagpasiring dyan sa Thailand, nakadumang kami sa international, sa Patong Tani Rice Research Institute kan Thailand. Nagkapira duman ng mga scientista tabi, nagkapira duman ng mga scientista. Nag-eskwela po digdi sa International Rice Research Institute sa Los Baños. Yan mo tabi mailing mga tugang kung karano sinda ka sincero, may kinaraman sa pagigibo nin programa para sa karahayan kan gabos. Kita baga, kung agricultural country kita, saro tabi sa may hiling na programa na kuta, may konsentrasyon kita para dyan. Kaya lang, I do not know kung ano nangyari ta. Medyo nagluya po ang sa tuyang ding bako sufisyente para sa mga Pilipino na konsumuhon tan bagas kung kaya kay puwanta patabing mag-import, no? Pero saro kayo dyan sa mga pwedeng hilingon, iyo ang sistema kang klema na nagbabagyo, pigbabagyo kita, ang pagtanom ng mga agricultural products, mina-timing yan, para po duman sa tuya tabi na bagyo, asin iba pang kalamidad, na may resulta po sa pagkalugi kan sa tuya ng mga farmers. Yan gayon ang saro sa anong klaseng pananom ang dapat na itanom na short term para po di abutunin bagyo o ano man na klaseng kalamidad. Kaya lang bagang bagyo, dito man aram kung noarin maabot. Diba? Dito man aram kung noarin maabot. Okay? So anyway, yan po tayo feature tangon yan, hindi po sa tuyang programa, kaya lang sa Ma'am Che na Rebeta, o sa iyang mga pag-iriba. Pero dahil po available, na timing na nakalib ngun yan si Ma'am Che, abutan naman isturbuhon ta. Igos hanggang 15 days na leave, mga tugang para enjoy yun naman ang sa iyang buhay, parte po kan sa iyang retirement benefits. Yan. Madali na po siyang mag-retire. Alright. Sige, 20 minutes, mga tugang makalipas ang alas 2 in hapon. May mga interviews kita, may kinaraman po sa paggagamit ng mga solar panels, di ba? Iyan na pigaapod na mga solar energy. Kang kami nagpasiring duman sa Europe, sa Italy, duman sa Netherlands, nagpasiring kami sa France, Ang pagyaong kasi babaw kang building, kang hotel, mahiling mo na halos gabos na atop kan mga building duman, may nakabanig yan na solar panel. Buda, sinda, sa Europe, masyado ng advance mga tugang pag-abutabi sa pagtatransform, pasisiring duman sa natural na paggamit nin mga bagay-bagay na day po masyadong harm sa satuyang palibot. Ang solar panel ninda, nagalast mga tugang ki 10 years. Kami na-interview kami duman sa The Hague. Nagalast po ki 10 years ang sa endang solar panel. Ang dakulang hapot langon yan, after 10 years, sinta tabi di-dispose iyan ng mga solar panels na iyan. Di ba? Time will come na those solar panels, mga tugang, will be disposed on earth na
siyempre mararaot po yan. Pag nagraot yan, paano kan ang pag-dispose mo? That is a very big, ini po ang pinaka-dakulang hapot, a very vague and big questions para po sa mga expert. Ngunyan, bago pa masyadong dakulon ang disposal kan solar panel, pag abot kan panahon, sente itatapok yan. Iyan ang dapat na hilingon. Iyan baga, metal yan, may metal na kuan, may metal na kairiba, etc. Kaya, susog sa pag-aadal, ikaw po mga tugang gipig-apod na groundbreaking study, how solar panels age after 30 years of use. Sa Pilipinas nga ni baga, 5 years lang ha. Sa Pilipinas po, 5 years lang, mahiling mo, mga tugang sa tuya ng mga solar panel, madali po na magraot. Di ba? Sa mga 10 years, etc. After 30 years, paano na yan? Importante databi na masabutan ta ini. Susog mga tugang sa pag-aadal. 30 years is the new breaking story para po duman mga tugang sa nagagamit nin solar panel. Sisay po dyan sa inong nagdadangog na igwa lamang ki mga solar panel sa indong mga harong. Pirang taon na po na solar panel dito dyan sa indo tabing mga atop. Pirang taon na siya. Sabi, mga tugang, at least daw, maybe in the solar panel world, so mga solar, nagagamit kay solar panel, para po sa solar energy, 3 decades old in Switzerland found that is still to be working, retaining, inansaro sa mga marhay na bareta. Nasabi, ang solar panel pa lang, pwede mo siyang magamit giraray after 30 years kung maray na klaseng solar panel ang sa imong ginamit. 80% of their initial power, mga tugang, will be used again. And result will be reported by Chemistry World, duman po sa pig-apod na Royal Society of Chemistry publication. Nagluluwas po na ang programang ini kaya pig-apod na photovoltaics industry. Namina last databi din halawig, susog mga tugang sa research kan Ibrar Oskale from the University of Applied Sciences and Arts, dumantabi sa Southern Switzerland. Susog sa pag-aadal, inidatabi nagtarin mga insights para sa mga panel durability in extreme condition. Pag sinabing extreme condition po, so mga panel na yaon dyan sa ato, pigiinitan, pig-oranan, pigbabagyo, kung ano-ano ang mga nangyari dyan, extreme conditions considering mga tugang the temperature, climate, and even mounting material quality na yupan na pig-encounter ka ini para magkaigwanin longevity ansa inda pong ang buhay kanina mga solar panels na ini. Ang panel usually daatabi nag-stay siya din 25 to 30 year life expectancy. Uyog-uyogon mo niya. Kung 25 to 30 years expectancy susog sa paadal kan sa Switzerland, ini po databi gari okay man ngani na day masyadong nadidispose natatambak mga tugang an mga iyan. Sa analysis tabi na sinabi 1987 and 1993 ang mga residential areas po na nagbugta ka ini until daangon yan mga tugang nare-recycled pa asi nagagamit pa. Magayon pong istorya ini ha. Ang mga panels na igwanin lower altitudes, no? Degraded more than others likely to due to higher equipment surface of temperature. Kung sabihon, pag yaon po sa mainit na lugar, mas yan ang mga panel databi was built mga tugang para sa extreme heat temperature. So kung gura ano siya kainit, it has influence on the performance tabi susog man sa pag-aadal kan US National Renewable Energy Laboratory Solar sa paagi ni Dirk Jordan. Sa pong expert may kinaaraman digdig. So meaning po,
Maski da nagluluma na mga tugang ang mga solar panels na iyan, pwedeng magamit giraray. Basta igwakat kitamang maintenance. Ang latest solar innovations, sabi digdi, nagiging pwede nag-ibugtak sa balconies, sa mga atop na tilted, bako siya flat dapat ang pagka-install masyado. Tanganing ang uran, nagtatalugnas dyan, mina-slide, susog duman sa mga eksperto. Buda, kahit kang nakauron si Mr. Larry, nga sa taga Philippine Movement Climate Justice si Larry Larry Pascua. Yan, si Larry Pascua. Ang buda si friend sa partner niya naman sa Philippine Movement for Climate Justice. Sa partner niya, ika pala ang kunhain alam nga Pilipinas. Ika palang kita, dapat pala iyan, kung saan mo papahampangon ang panel. Ika pala iyan kung northeast, kung west o southeast something, ika pala iyan dapat na dapat facing or nakatilt duman sa west na ito, susog sa pag-aadal, bago mo pala iyan dapat i-install. Bakit kayo nag-install kag solar panel? Tapano, ngani da ang mga tugang na suati, buda direct heat kan sunlight, mas lalo da tabing nagiging produktibo. Di ko ma-explain kimaray kung paano ang gibuhon. Pero yan sabi ni Mr. Larry Pascua and sa iyang partner, kan ma-interview niya to digdi sa DCGB. So at least mga tugang, this is a good information para duman sa mga naggagamit ng solar panel. Iyan pala dapat may maintenance. Yan. Igwa kay maintenance para mga tugang mailingta ang durability kaya. Ang Swiss-based experts excited mga tugang sa sinabi ng findings dahilan iyan ang pig-apod na mga sun catcher. Ang apod palang ka na panel, sun catchers, mga sun catchers are still making loads of cleaner energy. Di ba? Yan ang mga sun catchers na iyan na mga anapod palang ka na other term is hindi solar panel, sun catcher para resibi din init kang aldaw para salo. Until now, sindapuan saro mga tugang sa pinag-considerar na cleaner energy generator sa mundo. Kaya lang ang kanigwa kami ki forum, hinapot ko, pag narout yan, sa'yo mo itatapok. Yan nga ang hapot. Diba? Sa'yo mo itatapok yan. Then, mga tugang, napag-adalan man, na hindi databan sa roof sa paagi, tangani na mas lalo na mapakusog ang sa tuyang laban kontra mga tugang sa climate change. Buda palang pag may maraot na panahon, yan po, pwede mo dapat na i-uninstall para po masyado kita mga tugang nagkakaigwa tabi kay problema sa pag-abot kang panahon. Okay? Nasabutan tabi. Iyan tabi mga tugang ang satuya na latest na trends, research, may kinaraman po sa paggagamit ng solar panel kan satuya tabi na mga tabo. Now, duman sa Germany, galong harayon ng dalagan mo no. Ikaw ba ko sa Germany? Sa Germany, ikaw mang sinagpig-apod na micro-hydro innovation. Ano man iyan? Iyan po na micro-hydro innovation ninda. Sarong klaseng suitcase size power unit. Ganun na Logang kang kwarta, alok sa nagang kadakula, I mean sa mga murmaleta, na nakakaprodusir databik energy from my small stream and generate enough electricity supply after 12 homes na pinag-eksperimentuhan may kinaraman dyan sa sarong klase ng suitcase energy. Naling bang konsepto kang kuhan? Ano nga niyan? So hydro plant baga na ya? Ano? So hydro yaon sa auto? Ano auto baga? Ano auto baga? Iguang kinagtalibong na may tubig sa laog kang front kang kuhan. I mean sa front kan ano ini? Kan makina. Anong databi kan sa pagka-konsepto? Kaya hindi ko masyadong ma-explain sa indo.
ta masyadong technical mga tugang ini. Pero maabot na tabi sa Pilipinas na may mga igwa, mga tugang kansiring po kayan na programa sa tuyang nasyon. Alright. Apera kaiyan, ang sa tuya tabing gobyerno niyan, nakakonsentrate man para dyan. Kaya lang ang problema, mga tugang, kung papano iyan magibo, na day po nin halo na korupsyon. Tangon yan, igwa kita ki batas, may kinaraman po sa pagbubuhay kan, pigaapod na, nuclear energy. Na dapat adalan ta na daatabi ang nuclear energy. Meron naman ito, kahit kan high school kami, nag-i-eskwela kita kan high school, 90s, mga 90s, 80s, no? Diyan po sa parting Luzon, Northern Luzon area, igwa dyan kipigaapod na so nuclear energy kan panahon ni Presidente Ferdinand Marcos. Ang problema lang, dahil po ito napadagos, nagkaigwa ki problema sa installation ka ito. Pero ngunyan, pwedeng i-revive. Ang dapat consultant tabi mga taga Argentina. Ang nasyon pa lang kang Argentina, mga tugang saro tabi sa pinagmimidbid na mga expert may kinaraman sa construction tabi nin nuclear energy. Okay? Alas 2:31 oras po mga tugang sa Pilipinas sa senong programang Kaya. Magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Napahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos asing kami permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan magkabulong nyo asing magkasararo suportahan tabangan gamayan ng lambong saro mangibabaw ang boses kang kasaraditan gabos na Bicolano dapat daing ururihan dawa labi-labi na ang pagtios daing kita natatakot basta sa matanos ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos ako Bicol may tiwala sa sadiri ako Bicol may disiplina sa sadiri ako Bicol bako mapaabaw-abaw ako Bicol sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Alright, balik po kita mga tugang sa programa alas 2:37 oras po sa Pilipinas. May nahiling akong news digdi, medyo makaalit man ini. Pwede daw kita kayo maka-invite kay mga investors junior. Sabi digdi, the Philippines has once again been ranked the world most disaster-prone country in the World Risk Index 2025. Salbatan ang pangyari sa mga abakadi. Publish ini mga tugang kan Daily Guardians. Publish tabi sa kan Daily Guardians. Na yun po ang igwadatabi kita kihalangkaw na exposure to extreme weather events and geographic vulnerabilities. Sa kabaga, sabi, the countries hold the highest overall disaster risk globally, ranking first worldwide with a very high risk score of 46.56, driven by very high scores for exposure na 39.99 fourth globally and vulnerability is 54.20. Ang Asia, Buda Americas databi remain the global hotspots for disaster risk, with India in Indonesia following the Philippines at the second 40.74 and the third 39.80 respectively. Takabaga. Kung kita pigdataba, yung mananggad adigaro. Di ba? Iling mo, Subagyo sa Masbate, baha digdi, baha duman. Globally, flood remain among the most frequent and devastating natural hazards frequent and affecting the 1.6 billion people in causing more than 650 billion in economic damage worldwide between 2000 to 2019. Ang Filipinas databi holds a very high flood risk score of 50.5. Salbatana di. Gabos yaw na sa tuya talaga. Yaw na sa tuya, gabos. Unadapted exposure calculation focusing only on river and coastal floods, ranking 9th globally for this specific threat. Yaw na sa tuya, gabos adi. The World Risk Report 2025 published by Bandnis, di ko ma-pronounce, hindi pa din sana po kamo, and basta, yun na yan, tabi duman sa University of Bochum Institute for International Law of Peace and Armed Conflict, included databi an exemplary locally adapted exposure analysis emphasizing river and coastal flooding in the Philippine provinces. Yaw na talaga sa tuya palan yun. Adi, baha digdi, baha duman, bagyo, volcano, basura. Dari ini datamang pig-apod na refined analysis aim to determine the average expected number of people exposed per year by using population and hazard data with 1 kilometer grid resolution
and redefining 5 intensity levels up to 2.5 meters of flood depth. Salbatana. Ang kada taon databi, mga tugang, ang kada sarong kilometro na distansya sa dagata, nakaka-experience din 2.5 meters na baha. The aggregated result across coastal and river floods underwent normalization according to Weller, enabling a relative color-coded comparison to reveal local hotspots. Saka baga. Localized exposure analysis showed that provinces with flat terrain, high population density, or inadequate drainage infrastructures face the gravest threat from floods. So, Bicolon ta. Susog na ang mga tugang sa local exposure analysis sa paghihiling ta, ang mga probinsya ngayon na dakol na patag na lugar, flat terrain, alagad halangkaw ang population, dakol ang tawong naka-star, kulang ang drainage infrastructures, iyo databi nakakahampang mga tugang nin matinding pagbaha. Saka, yun na gayud kita, inda kung yun na gayud kita, hindi kaya na ni. Susog sa pag-aadal mga tugang, sa Cagayan databi, ang Cagayan, ilo kung may Bicol digdadi. Sa Cagayan, ang Cagayan databi top the list with an exposure score of 88.10. Cagayan. Sinusundan da ang mga tugang kan Agusan del Norte na barahaon as in dakulang kalamidad 87.51. Pangasinan 85.19%. Pampanga 83.49 and Maguindanao 82.94. Masalamat taday po ki Bicol deng Bicol. Ini pong high-ranking provinces na ini, iyo databi ang naghiras nin lowland basins with flat topography. Iyo manangad ani. Ini mga lugar databi ni may dakulan mga patag na lugar. Na minakaw sa po nin water to drain slowly often remain standing for days. Masuro-surti pa palang kita digdi. Adi, masuro-surti pa palang kita digdi, mga tugang sa satuya tabi na riyon. Sa Metro Manila Metropolitan Manila, rank 6th with exposure. Score of 81.12 faces heightened risk because its low-lying location and high degree of soil sealing promote urban flash flooding during heavy rainfall. At the low end of the exposure spectrum, Marinduque, Laguna, Batanes, and Sarangani, tabi. Yuda taben medyo bako masyadong barahaon. Ayos man. Pero ngayon, baragyuhon man. Saka baga. Saka. Dahil na kita, yaon sa tuya, mga tugang ang pahingurag tabing hazard. Yaon na sa tuya, gabos. Dahil na kita mga tugang ki ibang kwan ngayon. Dahil na kita ki, yun na yan talaga. Dahil na kita mga tugang ki ibang ano yan. Pero dahil na kita ki dudumano na ibadi. Tapos na. Kaya dapat, ikaw kita dapat gigibaw na mga preventive measures para dito masyado na magulpi ini mga tugang na bagay na di kita masyadong maka-experiensya din arog ka ini mga tugang ka ano yun na bagay ka ano yun ka ini ka problemang bagay may kinaraman mga tugang sa pagbabaha asin iba pa. Diba? Now, sa pulang giyon, kumusta ang baha? Pero di naman siya nidang albay. Di naman siya ng albay. Ito mas halangkaw kaya ang ratings ninda, mga tugang duman sa pinag-unambita. As maray-maray pa kita ta. Bata reported dyan worldwide, solve by tabi, dahil na-mention mga tugang kung kumusta tabi ang sa tuya tabi na sitwasyon. Alright, sige.
Arog pa lang kaayan, mga tugang tabi ang mga dapat niya tong tandaan, mga tugang sa tuyang palibot. Anyway, paano kaya baga? Pag nakulang disaster, ang mga investor dyan, takot na mag-invest. Ang mga negosyante, takot mga tugang na mag-invest, sinda. Siyempre, baha, etc. Pinmitabi na malulugi dyan, ang sa imo tabi na negosyo. Okay? Ayan tabi ha. Ang mga latest dyan, mga tugang sa mga pangyari na iyan, mga tugang sa satuya tabi na palibot. Alright? O di sige, taon-taon, tabi, may mga sa oras natin 14 bago po magabol as 3 and hapon di po sa tuyang programa. Energy expert debunks common misconception about solar panels, a myth that simply is not true. Yan, yun manangad. Ano? O sige, bala na kita. Di ako aring pwediskusyon ito, medyo technical, baka mapasala kita. Mga tugang para sa siring na bagay. Alright? Sige po. Philippines has the highest world risk index anyo. Okay na to. Nakuha na. Alright, o sige. 12 minutos bago po magabot ang alas 3 hapon. Igapa kita dyan yun, tabi. Teda ako dyan kinagkapera sana na mga papalasta. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Sige, balik kita mga tugang sa programa. 5 minutes na lang, alas 3 na po. Sabi kan sa tuyang mga... salamaton po sa mga reaction ha. Sabi kan listeners, good morning Henry, good to know po regarding yan sa mga solar panel. May solar panel ako sa harong. Magayunon man talaga, ta nakakabawa sa consumption sa kuryente. Kailang anday ko pa napiperfect tabi, pag nag-uuran, maluya ang charge. On ang gibon mo, bossing. Dumigdi ka sa DCGB, konsultan mo si John. Uning technician ko tabi, baka John? Baka may baterya, John, pag nag-uuran, siyempre dapat, naka-charge yan pag mainit, di ba? Consult yun na police. Bossing, dumigdi ka, konsultan mo tabi si John, tumatibay kan may na-install, ha? Buna, aram niya kung paano yan. In situ ini si John, kaya bilib ang lalaking ini. Ibang gibon mo, garin posible man ang junior na may baterya ka, may panel ka. Siyempre dapat pag maarog ka ng panahon, nag-charge yan. Di ba? Ngayon pag uminuran man, magdalo man, may kuryente yan. Di ba? Garin posible yun. Di mo gawin ma-charge yan kung nag-uuran at konsultaon mo tabi si Junapolis. Iya po. Yan.
Yan ang sa kuyang advice. Good afternoon, Hen. Dumantabi sa Switzerland. Ang clean air ninda, very important sa inda. Kaya grabe ka stricto, duman ang gobyerno pag-abutabi sa pollution. Saro sinda sa pinakamalinig na nasyon sa kinaban. Ay, wow! Iyo ba nga, nadangog ko na Switzerland. Gari mas takol dyan yun ang baka kumpara sa tao. New Zealand pala nito. Gari New Zealand ito. Gari New Zealand. Pero magayon da dyan sa lugar talaga na yan. Ang presko. Kaya ako nga sa totoo lang mga tugang, pag nagula ko duman sa muya sa ginikanan ko sa Castilla, ang pamati ko yung pagbalik ko yung garo minagianon. Makakaparong ka bagay yung kipreskong paros. Magayon ng tabi. Kaya nga ako digil sa DCGB, pag nag-commercial, aga hapon, minadungaw ako duman sa bintana sa likod mi, tabi mga kahoy duman, pigahangos ko ang parosali sa kahoy. Harog tabi sinda ka iyan, mga tugang ka, arog tabi sinda ka an ka stricto. Henry, tama ka, sa Europe, kanagdumang kami sa Spain, igwa na duman ki mga sipilyo na ang kaputan, gibo sa kahoy, wood talaga. Tama ka po dyan. Di ba kulang? Duman sa kung ka nag-check-in kami sa Netherlands, ang hotel duman tabi, iba ang hotel duman, ang hotel, mga tugang, ang sipilyo, ang handle kahoy. So brush lang ang medyo plastic. Tapos ang hotel duman, wala naman kito bagang so, anapod kaan, dahil naman sindakan utong so ngaya, so mga tingi-tingi baga na ngaya, pwede mong darahon pag uli. Hindi ko magkakita kaan. Pag maurol yun, nakapagabat sa aeroplano. Daradara to sa mga pahamot duman sa hotel. sa mga shampoo sa hotel. Dahil mo naman madaratabi ta. Igwas sindaki naka-built-in sa lanob. Ang pagkagamala og suotong so rumboy o kwan, bubugta kaninda. Di mo naman malsa, ang pwede mo lang, patan si ang toothpaste, katabi, pigkwan na iba na sindi. Kaya, arong sindakaan mga tugang ka, gayon tabi, duman tabi sa, inda, sa Europe kaya so na-experience ang kong maray, pero sa US kaya, pero halos puro paralelo sa Singapore, nagdamang kami kan sarong bula, kan inot na mga bulan, dahil naman ang solar panel niya. Kaya mainit na masyado. Grabe ang init sa Singapore. Kaya pag talagang tag-init, init man ang gadyon yun. Malaw ka sa mall, okay man talaga ang kwan, ano yan, ang air conditioning unit ninda. Pero talagang grabe ang init sa lugar ninda. May mga time na mainit, may mga time na malipot. Yan. Pero ang klima, garo Pilipinas, arog man sa tuya, tabi kayan. Alright, o bueno, maparam na ako ta alas 3. Mga tugang, masunod na. Magkuro-kuron silo naman kita sa programang Pinky on Mo Baby. Ay, sandali, may reaction pa kitang saro na listener. Solar energy is not all season reliable. Seasonal technical. Dapat you have at least 12 batteries car. Yan. Ang reaction kan sa tuya tabi na listener. Good afternoon, sir. Solar energy is not all season reliable. Yes, tama ka po. Seasonal technical, dapat you have at least 12 batteries car. Yan. Salamat nun tabi. Sa reaction, agree po kita dyan. Tada ko na kung naka-oron kan araw ka na bagay. Pero kung may concern ka, consult Jonapolis. Yan, di ba? Consult Jonapolis. Dumig din sa DCGB. Magkakasinabutan ka mo ka na dawa. Asa kuya tabi dyan na asa ko yung commission dyan, mga 10% man sana. Grabe nga, may commission pala. Pag nagdidi ka mo, ako nanting po sunadang ko kay Henry M. Na, may 10% pa. Karaw man sana po. Karaw. Alright, alas 3 na. Pinky mo, baby. Susunod na. Sa inyong nadango ang programa